¿Sabías que en 1943 la Marina de Estados Unidos intentó volver invisible a un barco de guerra? El USS Eldridge fue rodeado de campos electromagnéticos tan poderosos que el acero temblaba y en segundos la nave desapareció de la vista. Pero lo que parecía un triunfo tecnológico pronto se convirtió en una pesadilla. Testigos aseguran que algunos marineros se materializaron incrustados en las paredes del buque, otros ardieron por dentro y varios jamás regresaron. El gobierno lo llamó un simple experimento fallido, pero muchos creen que ese día el hombre abrió una puerta que nunca debió tocar. Porque a veces, lo más aterrador no es lo que vemos, sino lo que logramos desatar en el vacío.